Ibadah beuleu watée sehat, karena watée sakét pasti kureueng ibadah. Ini logis sekali. Meunan lakée ngon akai sehat. Hana mungken teuga that ibadat watée sakét. Hana mungken. Iban cara teuga umon hai tajak lé. Geupeugah lé Nabi, dua boh nikmat dan rahmat Allah yang sering diabaikan lé hamba Allah. Yang pertama sekali adalah as-sihah, kedua al-faragh. Pertama kesehatan, kedua kesempatan. Deb na le ureuëng boros kesehatan. Coba neukalon mantong. Sia-sia ni. Watée na kesempatan, hana tagunakan di tempat yang benar dan baik. Padahai tanyoe teungoh berjalan menuju alam barzah, trip, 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 ka maté teuh. Ha, ka mubah sabe-sabe nyoe. Ka tuha teuh. Sehat meuyum that. Pajan meuyum watée sakét. Ha, geupeugah lé ulama, meunyoe gata hana carông tabalah atau taboh yum nilai keuseuhatan rahmat Allah keu gata, tajak ngieng ureuëng sakét. Nya, meunan ulama peurunoe geutanyoe. Hai, kalau kalian tidak pandai memberikan nilai terhadap kesehatan yang Allah berikan kepada kalian, maka yak jak tajak bak ureuëng sakét, tajak ngieng ureuëng sakét. Watée tangieng gob sakét, baru teuingat Allah, "Ya Allah, terima kasih, lôn sehat." Nyan baru tateupeue yum. Sabab ureuëng meuheuet ibadat beuteuga watée ka leumoh. Lagée ureuëng meuheuet pajoh sie manok, pajoh sie kaméng, watée hana lé igoe, watée na igoe pajoh. Watée hana igoe, ha, pajoh, ya gabe péng. Peugah hana pajoh sie kaméng, bang, nyoe kaméng dara kul lagak kaméng. Hanjeuet pajoh, ék darah. Padahai kan rata-rata keuneuk ék darah, na keuneuk sie kaméng. Meunyoe pre, hai ék darah. Nyan ék darah kan bak dasok péng, kan? Iék darah-darah bak dasok péng. 3 juta saboh. Ha, ladôm hanjeuet keunong, hanjeuet teupèh. Lôn hanjeuet keunong sie kaméng. Geupajoh jeuet, hai keunong mak bajée, kon teuboh bajée. Macam model ureuëng. Watée na keuseumpatan hana peubuet. Hai ibu, droe mantong teuga, neujak singoh rumoh sakét, neujak kalon gob sakét. Droe mantong teuga, lam blang neurukuk sujud mantong mampu. Masa di meunasah hai tarukuk, hai tasujud? Nyan singoh hai takeunong yue ngon Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Ya kan? Lam blang lam umong poh 7 tatreun, poh 6 seupôt tadeungoe. Nyan rukuk ngon sujud sabe-sabe lam blang nyan. Ya, rukuk sabe-sabe, hana iktidal meunyo lam blang nyan. Nyan lam umong. Tapi watée hai taseumayang, peue teuma takeuneuk peugah bak Allah. Watée geutanyoe singoh, peue teuma tapeugah. Nyan geutanyoe lé aneuk i rumoh, "Mak, mak, hana seumayang, mak, ka meugreb." Hai kurukuk lé, ka lheueh kurukuk lam umong meuneukeun. Bak aneuk jeuet tapeugah, tapi bak Allah peue teuma tapeugah singoh. Ya, ini coba bikin alasan. Ya, meunan singoh geutanyoe mi bak droe geutanyoe, bak lôn geutanyoe, mandum hana teulepas, ya. Di suatu masa anda kan ditanya, di muka sidang mahkamah Tuhan, ke mana umur, harta yang banyak, ke mana ilmu tuan gunakan, jangan diharap pembela diri dengan alasan dicari-cari. Mata, telinga, tangan dan kaki, semua akan menjadi saksi. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Periksa teumandum singoh di Allah, di akhirat. Meunyoe tajak rumoh sakét, geudong mewah-mewah, lagak-lagak, ureuëng mandum bermasalah. Tatanyong ureuëng nyoe, "Peue sakét droeneuh, Ibu?" "Meutheun ié." Treb ka meutheun, ka 3 buleuen, nyoe lam minggu nyoe ék-ék ka meutheun. Wat teuingat keu droeneuh, "Alhamdulillah ya Allah, ilôn mantong lancar mandua peue ya Allah." Neusimak laju, neusimak laju. Na aman lam udeb nyan? Ha. Mangkiban cara ibu lawét nyoe teubiet ié disuet ngon seulang. Mahôi peutamong lam ceureugen, ho na jak mé ceureugen. Na undangan khauri, ureuëng pesta, ureuëng peukawen aneuëk, "Mak, tanyoe jak bak khauri, uroe nyoe na undangan gob." Jeuet neuëk, watée beurangkat, geupeuingat lé lakoe, "Bék tuwoe ka mé ceureugen." Peue udeb lom. Mana paih lé teungku? Maka jaga sehat sebelum sakit. Wa sihhataka qabla saqamik. Sehatmu sebelum sakitmu. Peue lom sakét ka brat, ka parah. Uroe nyoe le that peunyakét. Pakon le uroe nyoe peunyakét? Karena le desya. Nyan jawaban. Peue meunyoe meunan peunyakét asai daripada dosa? Iya. Beutôi. Asai peunyakét daripada dosa. Seumaken canggih dosa manusia, seumaken canggih pula peunyakét. Jameun peue hana desya manusia? Na, tapi hana canggih. Jameun paleng-paleng ureuëng meujudi. Na ureuëng meujudi? Na. Lé glé keudeh ka meujudi, lam uteuen, lam paya, bék teupeue lé kawôm, aéb that-that. Malée that. Iteupeue lé geuchik malée, iteupeue lé teungku imum malée, iteupeue lé keuluwarga malée, aéb that. Uroe nyoe ngiring di meunan judi, sabab kana judi online. Uroe nyoe dumpeue online, judi online, perempuan online, janda online. Laén mandum. Jameun ureuëng meujudi hana canggih-canggih. Ma ureuëng meucinta na jameun Teungku Isi, na cit, hana bahaya. Ureuëng awai geupeugah ureuëng tuha-tuha nyang pacaran kiban. Di malam ulôn pungoh meusapat meu'en pét-pét, saboh jakrong peuet geulôb, dua inong dua agam, hana bahaya. Lawét nyoe di luwa jakrong jeuet keubuet. Nyan meunan ureuëng awai, meunan geutanyoe jinoe. Ya, maka jih geubri peunyakét macam-macam. Ban-ban nyoe, Presiden Amerika Serikat, Joe Biden, ditandatangani pernyataan diizinkan, direstui pernikahan sesama jenis. Naudzubillah min dzalik. Agam ngon agam jeuet meukawen, inong ngon inong jeuet meukawen. Lôn tanyong bak droeneuh, na seutuju droeneuh? Na seutuju droeneuh? Han, aneuëk inong droeneuh cantik, ilamar lé aneuëk inong meukawen, neutem meukawen. Pat tacok cucoe nyan? Aneuëk agam ngon agam dak meukawen, cap lonceng, cap lonceng dak meusapat. Pat aneuëk? Abéh pungo dum aneuëk awaknyan. Syedara lôn nyang na sinoe bék sagai beugeuming ngon ata nyan. Tameudoa bak Allah, tameulindong uroe malam Allah, "Ya Allah, óh kamoe hana lé, aneuëk cucoe kamoe neupeuseulamat, nyan bala, ya Allah." Katanya mereka orang pinter, ureuëng carông awaknyan, peue carông nyan, carông eungkue, carông eungkong. Keuneuk bak kuto, keuneuk bak brigade teumim tuha nyang berbagai nyoe tapeuseulamat generasi nyang akan datang bijéh mata geutanyoe, boh até geutanyoe. Baik nyang na sinoe maupun nyang na pat laén. Meu binatang yang tidak punya potensi akal. Hantom takalon na kaméng agam dimeukawen sabe kaméng, ngon kaméng agam, takalon. Mereka tidak punya pikiran sebagai manusia. Nyan, beutôi? Alhamdulillah. Meuterima kasih gurée nyang ka lheueh neubimbing aneuëk-aneuëk kamoe di daerah droeneuh. Rayeuk that jasa gurée. Maka ureuëng chik nyang berbahagia, beuet nyang na lheueh meugrib pat mantong. Beuneujak, beuna watée. Bék tanyoe bak keudè na watée na 6 jeuem, 8 jeuem, sampoe ka itôb keudè gob hana pitôb ilée. 19 thon lam keudè gob, useueng teumeuet lam keudè gob. Faedah tan, nyang na tunyok jaroe tewoe, kui lhée beuh. Seb brigade ureuëng meukat. Siat hana watée kaya beuet. Asai na watée, asai na jeuet neupeugah singoh na upeue. Neujak deungku meutuah. Tanyoe taseumayang le. Bék tapeugah le that lé. Nyan siribée rakaat seumayang asai ka neuk beuet kana lé. Seumayang sunat. Nyang meunan imbalan. Seumayang sunat paleng tatem dua rakaat tanyoe. Sunat ba'diyah. Padahai kon hana meucit dua, dak peuet jeuet, nam jeuet. Tanyoe hana tatem dua tok nyang meunan. Tapi deungon tajak beuet dum pahala ubit Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Udeb, meunyoe hana udeb majlis taklim lam gampông, udeb warong kupi di mana-mana, nyan tanggong jaweueb singoh geutanyoe. Ureuëng inong meunan cit syedara meutuah ibu nyang teuhoreumat. Ya, lôn saran ibu kon peurunoe droeneuh malam nyoe, tapi lôn ingatkan, bék na alasan. Hana neujak beuet kak, sinyak beuet that mantong. Thon ukeue kujak derek jih. Thon ukeue rayeuk jih manyak nyoe. Ladôm ureuëng ka peugah bak gob, "Nyoe ka beureh kujak beuet." Kiban beureh? Aneuëk miet ka lheueh kupeukawen mandum. Bèk neupeugah ka beureh. Ma aneuëk miet nyang lheueh neupeukawen nyan pih mayeue man. Hana ipeubuet sapeue. Bak jih lahé dua, idéh lahé lhée, inoe lahé peuet, inoe lahé dua. Padum ka? Sikureueng, man sikureueng rumoh droe dijak peuduek. Mak, sinyak siat beuh. Hai ata a ka dua boh inoe mata kak mantong taloh jeuet. Ho kajak kuat mejeng siat. Sikureueng boh duduek bak meungoh. Jak peuduek bak nèk, geuseuôt Abu Syik, han glah lé. Nyan baru na teupeu. Nyang keujeuet, wa farraghaka qabla syughlika. Sempatmu sebelum sempitmu. Nyang mana ureuëng syek berbagai, iya that-that singoh di akhirat paki, bu meutuah. Lôn pike keu naseb droe. Tameudoa bak Allah, nyoe lagée nyoe beutateumé duek-duek keulai singoh lam syeuruga Allah. Idéh di akhirat teungku dua boh teumpat, nyan jameun phon lôn pidato ka lôn peugah tanyan. Syeuruga saboh, neuraka saboh. Hah? Uroe dudoe na peungumuman blah nan nama-nama peunghuni syeuruga, ka rot nan. Rot noe meutuléh nama-nama peunghuni neuraka. Maséng-maséng jak keunan jak baca, na teubiet nan ka dua uroe tabaca ka keuboh babah, hana teubiet nan. Itanyong lé ureuëng, "Na nan?" "Hana." "Bunoe na teubiet saboh ata gob ipeugah." Tajak u beuladeh ya, idéh na saboh teuk peungumuman. Jak u beuladeh, jih nama-nama peunghuni neuraka. Awak dari idéh teungoh ijak keunoe, awak dari inoe jak keudéh. Meurumpok bak teungoh ruwoh. Ho neujak. Ya, kalon nan idéh hana teubiet, bak judul nama-nama peunghuni syeuruga hana teubiet nan. Meudroe ilôn idéh bak nama-nama peunghuni neuraka hana nan, kuna eu keudéh. Meudroe hana eu, ilôn gua eu keudéh, seuôt ureuëng carông sidroe lam kawan. Hai, meunyoe ka hana inan, nyan hana payah tajak keudéh, cit idéh. Mangkiban cit inoe, tinggal lagi jinoe tajak meurumpok ngon malaikat, tajak tanyong neuraka apai dua. Keupeue mangat, mangat seuleusai ju keudéh. Saban teuk nyan cit. Maék nyoe meunan Teungku Yusri, nyan kureueng talôn peugah beuneubatée beuh kureueng. Jadi kiban peuet-peuet bukti jih peue dalé jih, neudeungoe beugöt meunyoe kon. Pat mantong na buet maksiet Teungku hana teupat lé gob, tateupat lé geutanyoe, kon tamita neuraka. Nyan sini pikir. Tasöm-söm buet maksiet, buet tateumé peubuet, itu artinya kita telah mempersiapkan tiket menuju neraka. Soe dak peusalah Teungku? Kureueng nyang lôn peugah nyan. Maka malam nyoe ureuëng chik bak meutuah ayah berbahagia, lôn tuan peuingat geutanyoe mandum. Muphom geutanyoe roh ureuëng peugah. Ibadah beuyakin, beuleu, oh watée teuga, watée sakét, pasti kureueng ibadah. Watée muda teuh mantong garang nunggu. Dong, rukuk, sujud, mantong béreh. Oh ka tuha, ka inggeng, ka payah ni. Maah bagi ureuëng tuha. Mampu han geutueng lé, geutueng. Nama ka neudeungoe beutrok keusimpulan dakwah. Geutueng, tapi laén peunilaian meunyoe tamulai watée tuha. Tapi meunyoe watée remaja kon sampai watée teuga, sampai ka utok teuh, sampai ka kuwieng mantong taibadat, itu juga laén peunilaiannya. Geubanggakan tanyoe bak malaikat, "Hai malaikat, lôn tron gata u donya." "Geuh, ya Allah." "Ho lôn jak, ya Allah?" "U Tangse tajak." "Lôn ka na Tangse, ya Allah." "Wét u Beungga." "Lôn ka daerah Beungga, ya Allah." "Duson Sagoe jak." "Ka na lam Duson Sagoe, ya Allah." "Tamong lam meunasah." "Lôn ka lam meunasah, ya Allah." Ngieng sidroe hamba lôn nyang dong bak saf likot meusadeue ngon bintéh ka tuha. Allahu Akbar. Nyang kuwieng nyoe nyan Tuhan, nyoe. "Keupeue ya Allah, kamoe kenal dia ndak?" "Saya tidak kenal Tuhanku." Cit droe nyang leubeh muphom teuntang hamba droe, nyan hamba lôn nyan beutaturi. Dari manyak, remaja, dewasa, dari teuga sampai sakét, ka lapée, hana tom diwéh dipujoe lôn, geubanggakan lé Allah. Kon dia peugah masalah nasah. Tapi meunyoe tamulai watée ka tuha teuh. Watée ka kengkeue, igak rukuk ukeue tanyoe likot. Allahu Akbar. Payah himat lé ureuëng, payah himat. Abu, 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 tenang, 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 abu. Abu, nyoe keuneulheueh jak, bèk jak lé singoh, abu, abu, tasimiyuek ureuëng lam meunasah. Meunyoe ka kuwieng meunan tamulai geukheun lé Allah, nyan po ka kuwieng keuh hana ka taho jak lé. Nyan. Mudah-mudahan singoh mandum asoe syeuruga. Sadarkah anda ini kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Sadarkah kita ini kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Untuk syurga atau untuk neraka? Silakan pilih mana anda suka. Pilih, Teungku meutuah. Pilih jih donya keu akhirat. Bapak dan Ibu yang berbahagia dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Meunyoe meunan, meunyoe donya nyoe al-hayatul faniyah, apa nama akhirat? Meunyoe meunan pajan cit udeb nyang beutôi, sementara lam donya udeb sementara. Udeb nyang benar, yang sebenarnya adalah ketika geutanyoe menghembuskan nafas yang terakhir, óh watée ka geupeuudeb keulayi di akhirat. Óh ka maté, óh ka geupeuudeb keulayi, barô geutanyoe mulai udeb nyang beunar. Maka nyang yö teuh kon keu maté, nyang yö geutanyoe kon keu maté, nyang paleng ngeuri adalah udeb lheueh maté. Nyan nyang yö teuh. Sabab ada persoalan. Ha, watée ka udeb keulayi, nyan udeb sabe-sabe, Teungku. Nyan namanya al-hayatul baqiyah, peue teuma tamé lam donya. Anda bawa dosa, maka malapetaka. Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam. Sesungguhnya soe mantong nyang woe bak Allah dipuwoe dosa, maka sesungguhnya orang itu menjadi penghuni dalam jahannam. Bagaimana cara udeb lam jahannam, kondisi udeb lam jahannam? La yamutu fiha wala yahya. Han maté lam jahannam dan han udeb walau geuteut. Walau geuteut lam neuraka han maté. Meusti tanyong lé ureuëng. Hai Teungku Yusri, lam neuraka masa lé geuteut han maté tanyong. Meudonya mantong biôk keunong apui ka maté. Pakon han maté sideh? Ha, deungoe jawaban. Yang pertama jawabannya, akhirat kon teumpat maté. Maté sinoe, ideh hana lé maté. Akhirat kon teumpat maté. Yang kedua, mampu cit akhirat. Akhirat itu adalah salah satunya yaumul hisab. Yang kedua, maté nyan makhluk, makhluk Allah. Makhluk cit jih, maté nyang teupeugah lé Allah untuk tueng-tueng nyawöng ureuëng. Ka. Maté nyoe uroe dudoe geusie lé Allah antara syeuruga dan neuraka. Geusie, geuseumbelih. Geukoh takue maté nyoe uroe dudoe antara syeuruga dan neuraka oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Karena maté ka geusie, maka matélah maté. Karena maté ka maté, maka tidak ada lagi kematian karena yang mematikan sudah mati. Do you understand what I mean? Fahimtum? Muphom na? Fahimtum? Fahimna. Oh, emang muphom juga. Ya, hana lé maté tadi. Nyang lam neuraka, kafé-kafé lam neuraka, khalidina fiha abada. Kekallah mereka di dalamnya selama-lamanya. Nyang kafé, ma ureuëng mukmin na kekal lam neuraka? Han, insya Allah. Ureuëng mukmin muttaqin, meunyo nyang tamong lam syeuruga phon, kekal? Ya kekal. Peue na ureuëng mukmin singoh lam syeuruga kemudian geurueng geutiek lam neuraka? Hana meunan. Ya. Tapi meunyoe mukmin berdosa, nyan tetap walaupun peutamong lam syeuruga na singgah bak halte siat. Leupie-pie hék lam neuraka siat baru peutamong lam syeuruga. Madinah siat, hai, hana treb, kadang 2000 thon. Hana biôk lagée geuteut. Dena biôk-biôk lagée siksa ureuëng mukmin nyang berdosa. Dena biôk, paleng ubit dosa lam neuraka, geupeusok silop sipasang. Tapi ju trok bak utak. I utak ilée tungkiek-tungkiek meuhambo. Nyan mi istilah basa geutanyoe meunyoe na tungki, ya. Ma pane meutungkiek lom lam neuraka. Di akhirat ureuëng ka lagak mandum tari, mandum nyang hingkong le cit. Nyan meunyoe buet meungkong lam donya, meungkong di akhirat. Malah na ureuëng singoh teuka bangkét hi bui. Soe-soe nyang hi bui, ya na seumayang, teuka bangkét jeuet keu bui. Masa sidroe bapak hana seumayang, teubangkét jeuet keu bui, ureueng inong hana seumayang jeuet keu bui, aneuk hana seumayang jeuet keu bui, meulintèe hana seumayang jeuet keu bui, tuan hana seumayang jeuet keu bui. Pokok jih bui mantong rumoh. Jadi watèe geubangkét kan geumeungieng-ngieng sabé-sabé bui kan. Geukheun lé ureueng inong, "Ayah, droeneuh bui." "Gata pih bui." "Mai likot soe?" "Likot yah tuan lôn, yah gata bui cit." "Nyang jeuet soe?" "Meulintèe tanyoe bui." "Bui mandum. Meunyoe meunan jak keunoe taduek sabé-sabé bui teuh." "Meunyoe Teungku Istri?" "Ai, nyoe kon sideh tanggal maén lah." Geupeugah meunan, hai jameun Nabi keunong seumayang manyèt. Teuk seumayang nyan geududoe ka mèt-mèt, watèe geuyue buka ka bui. Pakon hana lé jeuet keu bui jih, geumeudoa lé Nabi nyang keujeuet, han ék tapike, geumeudoa tabalah jasa Nabi, han ék tabalah. Watèe ka khanduri mulod, lôn akui mulod bak geutanyoe di Aceh nyoe 100 uroe mulod geumeudoa. Alhamdulillah. Leubeh-leubeh bak geutanyoe Tangsi di Geumpang, di jalan nyoe luar biasa. Di mana-mana ayo that mulod. Kon masalah pajoh makanan mantong. Kon nyan Teungku. Kita ingin memetik apa nasihat yang dikandungi oleh lahirnya Nabi dan perjuangan beliau. Nabi sayang keu umat, geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe nyoe malapetaka ateueh umat lôn, ya Allah, bèk, ya Allah, lam donya nyoe. Meuseu na umat lôn, ya Allah, neukeuneuk peujeuet keu bui gara-gara hana seumayang. Ya Allah, bèk sinoe donya, singoh di akhirat mantong bèk malèe umat lôn, ya Allah." Nyan dum gèt Nabi. Meunyoe kon na geumeudoa lé Nabi, meuseu roh hana geumeudoa lé Nabi, geumeudoa beu lakèe meu'ah. Trok ngon malam nyoe na peue takeunom bui tu. Meunyoe roh nyang meuninggai, bui Raya Panyang meuninggai. Asai ka pengumuman meunasah kayée Teungku Imum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah hamba Allah Populan bin Populin. Teungku Imum geuduek tahe, han geuteupeue kheun innalillah ka meutat-tat ya. Tanyong lé ureueng inong, "Peue ayah ka bunoe ka neuduek, si pulan ka meuninggai?" "Mampu teuma Raya Panyang bui uroe nyoe. Hana seumayang. Nyang geujak ibadat geumeudoa." Meupaloe bunoe patéh, sang-sang guyon haba, tapi neumaknai dalam kehidupan. Bèk sampai meunan singoh. Mudah-mudahan tanyoe ureueng mukmin singoh tari-tari di akhirat. Sabab janji hadirin berbahagia dalam agama, ureueng-ureueng taat kepada Allah singoh ganteng-ganteng nyang agam, tari-tari nyang inong. Ha, di akhirat pulang tamong syeuruga, nyan tari-tari mandum ureueng klo hana lé deh. Ha, hana lé klo tadi. Ya hana trang mata hana lé. Karena muda mandum. Umu lam syeuruga leubeh kureueng sekitar 33 thon. 33 thon. Beutôi-beutôi remaja ting-ting. Handsome, beautiful. Ganteng dan cantik. Maka lam donya nyoe dari rite-rite biôk saba meutuah. Bèk gabuek. Idéh di akhirat. Tapi meunyoe tamong syeuruga, maka nyoe ilèe tamita. Ha, peue tamita? Tamita ridha Allah ilèe. Taseumayang beuyakin, taibadat beuyakin, tabeuet beuyakin. Meutanyong dilèe ureueng bak droe, meunyoe yakin that ibadat, ék teuntèe syeuruga. Han. Hana deungoe laju neusimak. Meuseu sidroe ureueng yakin that ibadat, ék teuntèe syeuruga. Han. Pakon han? Karena syeuruga itu hak prerogatif Allah. Keu soe nyang geubi Teungku. Maka teuntèe tanyong lé gob, keupeue droeneuh rajin that neuseumayang? Peurintah Allah. Pakon neutôb aurat? Peurintah Allah. Pakon droeneuh hana neucok ata gob? Larangan Allah. Peurintah dan larangan tanyoe peubuet karena Allah Subhanahu wa Taala, bukan karena syeuruga dan bukan karena neraka. Nyang meunan mi ayah berbahagia. Man syeuruga kiban cit, syeuruga nyan singoh lé Allah geubi keupada soe nyang geukeuheundaki. Nyang tameudoa bak Allah tameulakée, "Ya Allah, beuneukeuheundaki lôn beujeuet keu asoe syeuruga." Nyang meunan mi. Maka seumayang teutap untuk melakukan perintah Allah Subhanahu wa Taala, supaya tanyoe jujur dan ikhlas taibadah karena perintah Allah Subhanahu wa Taala. Meunan ibu yang berbahagia. Ka. Pakon hana teuntèe? Hana teuntèe syeuruga tanyoe yakin taseumayang? Hana mungken tatuka seumayang tanyoe Teungku ngon syeuruga Allah. Meuhai that syeuruga. Peue lom tanyoe seumayang meunan-meunan. Meujeulaih that. Meunyoe hana ileumèe, bèk neupeugah beutôi, teutap salah. Ladôm seumayang khusyuk lahé hana khusyuk baten. Seumayang lam meunasah, tapi nyan teungoh pula jagong lam blang. Lôn peugah cuntoh. Droen teungoh seumayang. Kah. Bijéh ban tabu. Ban tabu bijéh mantong, teupot nyoe. Seumayang teuk. Teungoh neuseumayang bom, di tuh ujeuen lagèe meusumpom deungkum dua. Lôn tanyong sikrek beujujur. Na teuingat keu bijéh? Nah, teuingat. Teuingat teuh, teuingat deungon seumayang, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Brom, rot ujeuen kan, meutheun seumayang. Ka habéh lom bijéh. Pat tamita bijéh ilom. Meunyan seumayang talakée juga, tadi jeuet lakée. Meunyan dijeuet lakée aju. Teungoh neuseumayang woe bos, ayah aneuk miet. Meugreb neuseumayang, pintoe meutôp meugunci, meubacok ureuëng dalam, droe deungon seumayang. Bos di luwa, titit. Ka sigoe, titit, ka dua goe. Tit, nyang ka brigade. Droe deungon neuseumayang. Ka, bak ruang tamu neuseumayang, nyan cit pintoe ruang tamu nyang klakson nyan. Geukheun lam sikrek. Peue hana geudeungoe? Peue ka buka kah pintoe, peue buka lôn? Nyan meunyoe kubuka lôn, angsai hana jeulaih lé deuh. Lôn tanyong ibu beujujur, jeuet na meuganggu salat han? Meuganggu. Bila peureulée neubalak teuma, "La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Bismillahirrahmanirrahim." Nyan hana si ulôn seumayang mata meusaboh nyan, ya. Khusyuk lahé na khusyuk batin. Allahu Akbar. Ladôm lahé ka na khusyuk. Ya, meunan mata. Beulom kamoe-kamoe agam na ureuëng laén dong ikeue sôk bajée meutuléh cit cap asée. Cap asée likot lé watée bloe hana eu malam bloe pike ju guda padahai ka asée. Teungoh seumayang kan inna sholati asée. Nya. Ladôm gamba cét cat tembok. Jotun. Teudong nafah geuh hana geubaca lé doa, peue jeuet geubaca? Cét nyang kubloe saboh. Bereh meunyoe tacét rumoh cét nyan, tahan cét nyan. Geukheun lé Allah bak malaikat, "Toh buku malaikat bèk lé tuléh, pakon teungoh jeuet meucét." Nyan dai lakée syeuruga, meunyoe teuh jeuet lakée aju. Tingkat nabi-nabi, wali Allah, han jeuet lakée syeuruga. Nyoe ka ba mayang, han jeuet lakée. Malée. Malée geumeulakée bak Allah, han jeuet. Ureuëng-ureuëng awai geulakée syeuruga hana langsong. Keunan sigoe-goe tanyoe meunoe teungku tajak bak ureuëng kaya peureulée péng, tapi han jeuet peugah langsong. Sabab péng hana takeubah bak gobnyan, buet pih han teubuet. Ka meulakée-lakée, meulakée-lakée, ina meungoh keu rumoh gobnyan, tanyong, "Hana jak?" "Mujak-jak keudroe ku." "Mang ka meunoe kan buta-buta, peue na ba lé?" "Hana ba sapeue." "Peue lé?" "Péng." "Keupeue péng? Tanyoe keupeue péng?" Nyang meungoh ni jaga toke bubek beurangkat, peue keupeue péng? Pakon na peugah laju? Han tateujeuet. Peue cit lé, neuci peugah aju. Lôn keuneuk beurangkat nyoe. Keu péng hana peureulée lôn. Man, aneuk miet ka dua uroe ka deuk. Péng hana peureulée. Breueh pih hana peureulée, man aneuk miet deuk. Nyang keu meunan geulakée syeuruga. Kiban geukheun, kheun sama-sama. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Sambung. Wala aqwa ala naril jahimi fahabli waghfir dzunubi fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Nyang meunan cara geulakée syeuruga. Oh Tuhan lôn, peukeuh keu lôn ahli syeuruga, tapi di ulôn han ék lôn theun cukôp seuuem apui nuraka. Nyan keuh cara geupeugah. Han ék lôn theun cukôp seuuem apui nuraka. Nyan keuh lakée syeuruga. Neutueng taubat, oh Tuhan, neuamphon sigala dosa. Kareuna Droeneuh nyang peuamphon dosa hamba. Dek na desya. Dosa dek na. Geucurhat dan geumeungaku bak Allah gobnyan na dosa. Dzunubi mislu a'dadir rimali, fahabli taubatan ya dzal jalali. Na dum anoe ateueh panté, neutueng taubat ya hadarat, yoh gohlom maté. Nyan geupeurunoe tanyoe lé Imam Ghazali, anggap dosa itu banyak meskipun sedikit. Meusé dosa nit anggap le, amal le anggap nit, mangat seulamat, supaya jangan kita ego atau egois, bèk sombong dalam ibadat. Bèk na tameuratéb 300 goe gabuk meuteumé nyang na beugai. Lôn 300 glam, 300 glam. Nyang geubi dum harta nyan tan teuingat teuh, meuratéb nyang teuingat. Ka, Bapak dan Ibu yang berbahagia dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Muhammad neuutus lé Allah Subhanahu wa Taala sebagai rahmatan lil alamin. Lôn tanyong, ilôn galak meunoe ceuramah, supaya singoh wawancara geutanyoe lewat ceuramah umum meunoe. Nyoe singoh lheueh geureukam lé malaikat, singoh geupeuleumah menjadi hujah di akhirat. Droeneuh hadir bak acara-acara lagèe nyan. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh ibu bapak yang berbahagia. Ha? Nabi geuutus lé Allah sebagai rahmat bagi semesta alam. Na geucok rahmat nyan atau faedah lahé Nabi lé Allah? Halo. Na udép hana udép nyoe? Jaweueblah, bèk bangai gob tanyong. Lahé Nabi na geucok faedah keu Allah? Meukarat tajaweueb nyan, sabab jareueng ureueng tanyong tanyong. Hana. Allah hana geutueng faedah bak lahé manusia, teumasok Nabi. Hana. Nyoe peugleh sangka tanyoe keu Allah lé bunoe. Nyoe lanjutan jih. Man soe jaweueb, Allah menjawab, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau, wahai Muhammad, melainkan menjadi rahmat bagi semesta alam. Rahmat bagi semesta alam. Nyang toe geukheun alam, nyang kheun Allah. Nyang kheun alam. Meunyoe meunan lahé Nabi hana geucok faedah keu Allah. Allah hana geucok faedah daripada seumayang droeneuh. Allah hana geutueng faedah daripada seumayang lôn. Hana. Kon keu Allah. Nyoe mangat gleh sangkaan tanyoe lé keudroe teuh. Mamandum keu geutanyoe nyang berbahagia. Meunyoe meunan lahé Nabi manfaat untuk alam ini, bukan untuk Allah. Andai kata manusia lam donya meusidroe han item seumayang, maka tidak kurang dari apapun, suatu apapun daripada zat Allah yang maha sempurna. Andai kata penduduk langit, penduduk bumoe, mandum taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, Allah pun sama. Artinya tidak kurang dan tidak lebih derajatnya sebagaimana ada zatnya begitu. Hadirin berbahagia, bèk sagai-sagai teungku suuzan kepada Allah. Allah hana peureulèe keu geutanyoe, tapi geutanyoe peureulèe keu Allah. Geutanyoe menggantungkan nasib geutanyoe uroe ngon malam. Maka peubuet-buet laju yang membuat kita dekat dengan Allah. Pajan toe tanyoe dengan Allah watèe sujud, teungku dua. Hamba Allah itu dekat dengan Tuhannya ketika sujud, beukayém sujud. Sujud nyan neumè bak ramè, neumè u meunasah, neumè u meuseujid, berjamaah, mangat gab até teuh hadirin berbahagia, teukeudi watèe geuteurimong seucara berjamaah, roh tanyoe, tanyoe lam kawan, ka keu roh, ka keu tanyoe lam kawan, tuléh tanyoe, tanyoe. Ndak peutimong, peutimong pingko, ci jampu ngon peutimong teupat, nyan jih, jih bloe. Nyang pingko sidroe hana soe bloe, murah. Nyang meunan. Nyoe neukalon meunasah ka lagak dah, alhamdulillah. Rayeuk meunasah. Neukalon dalam nyoe meuhana ureueng jak, meuri aju hana, sabab hana tamè. Meunasah goe ladôm le tamè. Meunyo ureueng hai teuh ramè lam meunasah, tapi lôn hantom lôn kalon sinoe. Bunoe alhamdulillah ramè. Ya, meunan. Tolong kalon lôn. Meunyo teukeudi hana ramè deungon dua, nyan raya that berarti meunasah, nyan jeuet peubuet. Peubuet jeuet meunasah bèk kios mantong. Bèk kios mantong muka rukok. Jadi tanyong lagak ramè jamaah meunasah peunoh. Kiban peunoh nam droe ureueng lat. Nyang meunan. Beutateupeue droe teubiet, bèk gadoh, palaén na watèe. Maté teudeungoe, hana teuntèe lawak nyoe. Peulom nan kala lagèe bunoe, paleng kayém tadeungoe lawak nyoe ureueng hana sakét ka maté. Beuklam si pulan ka meuninggai. Hah? Pajan? Beuklam? Hana mungken, hana mungken. Beuklam mantong bari bloe chip ngon lôn. Hana mungken teuga that jih mantong. Lôn tanyong bak droen, hai, meuninggai na wajéb sakét? Mendung tak berarti hu. Ha. Pane nyoe meunan. Keu kayém meunan lam gampông, bèk gampông droe, gampông lôn. Nyang sakét yah tuan, nyang meuninggai meulintèe kayém. Yah tuan 18 thon ka sakét. Meulintèe bunoe seupôt bang ulak-ulak agak beuôk pajoh bodrem nyampung ngon ubat. Ulak beuôk sagai, aneuk drien, itu biet sikat. Sikat teuk mantong tinggai dalam. Ka meuninggai, peugah peuumai meunasah deungoe lé ureueng, "Peue pulan ka meuninggai, sob?" Na pengumuman ideh, "Sanga buah pulan, kôb treb ka sakét." Itu pun sigoe ka meulintèe. Jeuet peue han jeuet? Jeuet peue han jeuet? Jeuet lah. Malaikat pane na macam-macam keureuja. Soe nyang geuyue keureuja, nyan keureuja. Walaupun geujak u rumoh nyan na geu-eu yah tuan kôb brat ka, na geu-eu han geucok. Geu-eu, meuseu ma brat nyoe meuramah lom. Paléng-paléng geupeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe yah tuan kôb brat ka, kiban cara?" "Ndak ada urusan kamu. It is none of your business." Hana urusan gata nyan, nyang lôn yue ada keureuja. Nyan meunan teungku dua. Maka beusiap sabe-sabe. Salat siuroe simalam limong watèe, laén na lagoe watèe. Ha? Jak beuet beuôk ujeuen jeuet alasan. Beurjamaah beuôk ujeuen jeuet alasan. Hana neujak goe beurjamaah meuklam, kamoe tujoh meusagai. Ujeuen, mana ujeuen bak droeneuh? Ujeuen, teuh ujeuen teuh seumayang dan jak beuet hana lé payong sidroe, tapi meunyo cok BLT, helm geupakè. Nyan lôn kalon daerah gob, daerah gob, luwa nanggroe lôn kalon. Daerah nyoe neukalon nanggroe, elok hana roh. Lôn nyang pernah dok lôn khem lôn kalon bak saboh gampông, gob meunan teuntèe gampông dok malèe gob. Ka teudong-dong ureueng inong lam ujeuen ka ladôm ôm pisang tu lé. Na nyang helm jeuet, na nyang rok aneuk miet salah tarek. Ngon rok aneuk miet meunan ka. Itu ujeuen ie rok lam mata geumeudong. Roh rok ka 3 buleuen hana ira. Mangkon jeuet kuba batuk. Nyan bèk acok BLT. Tapi ujeuen, ya beuet, jeuet alasan. Jeuet alasan nyan bah. Neucamkan nyang lôn peugah. Teuga azan, han teudeungoe macam ureueng. Ladôm peungoh geulinyueng, tapi geupeuklot-klot droe geuh. Kiban cara peuklot-klot droe, kali seumayang-seumayang gob, geutanyong bak gob, "Na ibangga?" Nah, ureueng geupeuklot-klot droe geuh, na klot peuklot-klot droe geuh. Alasan ubit azan. "Kali bang, pajan ibang?" Pajan andri tadeungoe ibang lam keudè kupi ubé béré ada peugah haba tanyoe, ureueng uek tu béré. Ureueng peulom, ureueng bang, ureueng azan ubit su. Nyang keujeuet teuh akhé masa meunoe Pak Geuchik neupiléh ju ureueng raya-raya su, neupiléh keu muazin di gampông. Bèk nyang aloh that. Nyang aloh that peulom suboh meutamah aloh. Nyang gleh su, nyang gleh su peulom suboh taazan jeuet keu kuto. Nyang gleh jeuet kuto, nyang raya su jeuet keu aloh. Neutés nyoe kon, suboh lagèe nyan jih. Nyan jan su lagèe ureueng awak kukut-kut. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pai ajak ureueng, dipike seumantong meukumat bak taloe listrik. Beurayeuk aju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bubek na alasan. Nyan rayeuk su, tapi meunyoe bak ureueng siteungoh teungeut siteungoh jaga. Beuh. Nyang bagi ureueng nyang agak klop, ubit lom. Beuh. Peulom nyang ubit su. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malaikat geudeungoe keu azan gampông nyan, geupeugah-peugah, tapi-tapi malaikat geuh tapara azan gampông nyan. Hana ureueng, tapi ureueng bak khauri ramé goe kan. Kala matahari condong berlalu, pigi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru, supaya umat tunaikan salat. Andai kata alat batat kayèe batèe hana geupeu hijab, percakapan mereka hari ini ngon geutanyoe, malèe tanyoe ibu. Meuseu mantong deuh tadeungoe awaknyan peugah haba. Kaméng peugah haba, iték peugah haba, manok peugah haba. Nyan seupôt nyan meusaboh geurupoh payah tasie. Ikheun geutanyoe. Ikheun keu geutanyoe, watèe tabang, ngon ka tajak bak geureupôh, tabang ka tajak laweue, ikheun lé leumo ka, ngon tanyoe ka jak keunoe. Duek laweue teuh, keunoe ka? Ipat deungon ibang. Ah, ka peugleh kah. Meunoe ka han peubuet. Watèe ibang saja jak peugleh kamoe. Ya, seumayang bak manusia, kon bak binatang. Kamoe binatang, droe manusia. Meunan seumayang, ya kamoe cit peue beda. Maha beungèh teuh, seupôt nyan bèk takue-takue. Hah? Ombak lautan berpamit undur, nelayan bergegas menuju tepi, bertakbir bertahmid serta bersyukur, memohon ampun pada Ilahi. Kupandang lepas samudra luas, betapa besar kudratnya Tuhan. Tunaikanlah amalmu dengan ikhlas, semoga kelak peroleh balasan. Ka meusapat tanyoe meunasah mandum teungku, taseumayang pujoe Allah. Lhèe rakaat Maghrib. Lheueh nyan taduek siat. Areukat ka lheueh bunoe uroe, duek pike keudroe. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Hana le, meunyoe lé meunasah meuseujid, meunyoe berjamaah biasa rata-rata lhèe goe. Walaupun geuyue beuleu lhèe goe meunyoe meunasah. Karena ka biasa lhèe. Meunyoe roh peuet, na ureueng tanyong trok luwa bak Teungku Imum. Teungku Imum sang meunoe peuet. Karena ka biasa meulhèe. Nyang lôn keuneuk peugah, nyoe kon peurunoe droeneuh, nyang lôn keuneuk peugah beu, keupeue istighfar? Sabab na ureueng peugah, meunyoe ta-istighfar lheueh seumayang seolah-olah meunoe kon tapeubuet salah. Ah, lé pane referensi nyan. Referensi tidak jelas. Arti jih hana bagi alim taduek. Ta-istighfar, talakèe amphon dosa teuh bak Allah Subhanahu wa Taala. Teukeudi meunoe kon pih dalam seumayang pih na cupa salat. Peureulèe lôn tanyong bak droeneuh Umi, asai lôn tanyong teutap neujaweueb, salah tapeubeutôi. Meunurot droeneuh nyoe, na dosa tanyoe peue hana? Na, baik ureueng deungoe maupun ureueng peugah. Meunyoe kon dosa lahé, dosa batin, besar, kecil, sengaja atau tidak, siang malam, pendek kata, nobody is perfect. Tidak ada manusia yang sempurna. Mamandum manusia deungon dua. Lôn na desya dan na dosa. Pakon meunan? Ka geupeugah, karena geupeugah lé Nabi, manusia itu tempat salah dan lupa. Manusia itu berdosa. Meunyoe hana desya, hana dosa, manusia nyan kon manusia. Dari phon sampai ngon maté hana dosa, nyan kon ureueng, peue cit malaikat. Oh, tapeugah tanyoe nyan dosa sabe, nyan dari lahé sampai maté dosa, nyan pih kon ureueng, jin. Geutanyoe kon malaikat, kon jin, tanyoe manusia. Ada salah, ada silap. Maka sigét-gét ureueng nyang meudosa. Ya, meunan. Sigét-gét ureueng nyang meudosa adalah orang yang segera mencari ampunan Allah, yang bertaubat. Allah senang kepada hambanya yang berdosa, yang bertobat. Nyoe bèk neukoh kalimat. Bèk enteuk ka neupeuduek bak YouTube, ka neukoh sikhan. Ka neukoh sikhan, Allah senang kepada hamba yang berdosa. Gak neukoh, ibaca lé ureueng ka teunak lôn lé gob. Nyan awak mita rezeki rot YouTube nyang keu nyan keureuja. Igoe nyan ka na péng tanyoe ma-ma teunak lé gob. Bèk neukoh nyang syedara meutuah. Ya. Allah senang kepada hamba yang berdosa, yang bertobat. Nyoe kalimat nyoe bèk neupenggal, bèk neukoh. Yang pakon? Peue makna senang? Peue makna galak Allah lam kalimat nyan? Mana makna galak Allah keu ureueng nyang tobat, yang berdosa, yang bertobat? Makna jih ridha. Allah ridha kepada hamba yang telah berdosa, dia bertobat. Pakon? Karena geupeugah lé Nabi, ureueng nyang meudesya 'oh jitobat sama dengan seperti tidak ada dosa sama sekali. Nyang meunan, hadirin yang berbahagia. Lagèe hana desya. Kiban tingkat galak Allah. Lagèe sidroe aneuk muda, nyoe cot tamsil. Sidroe aneuk muda inoe i Beungga nyoe awai keu honda meuhai ka trép. Ayah hana péng, bunda hana péng, tapi geukheun lé ayah, "Hai aneuk meutuah, hana péng aneuk meutuah. Meunyoe na péng, ku-eu aneuk gob ék honda kubloe keu kah meutuah. Daleh kah rajin kajak beuet neuk. Tapi aneuk meutuah, kajak jaga boh drien kali nyoe kubi keu kah meutuah." Atawa aneuk meutuah capli ka lheueh geupula di glé, ka rawat aneuk meutuah, ka meudoa beuna rezeki bak Allah, tapi ka ikhtiar beusih. Sithon dua thon keu lhée peubuet amanah ayah, ék ibloe Honda saboh 34 juta rupiah. Seunang that até aneuk muda bunoe. Ka ék ibloe saboh Honda, bak ureueng chik han ék ibloe. Ka ék ibloe. Ipaké uroe nyan mi siat jak seumayang Jumat si meutuah nyan. Diteubiet bak Jumat ka gadôh Honda. Lôn tanyong bak droeneuh. Na susah, eh? Na keucewa, eh? Kon meukeuluwarga jih keucewa, ideungoe lé ngon mantong deungon meutuah keucewa. Ka gadôh Honda. Poh 3 uroe telepon lé anggota polisi. "Pat droeneuh, Dek?" "Na lôn i rumoh, Bang." "Honda gata ka lôn teumé. Inoe na bak polsek adoe meutuah. Tajak keunoe tacok tamé STNK." Lôn tanyong lom bak droeneuh, na seunang jih keulai? Nyan keuh meunan Teungku, bandengan jih tamsil geupeugah. Allah senang kepada hamba yang berdosa kemudian dia bertobat. Galak Allah lagée sidroe ureueng nyang gadôh kendaraan kemudian ditemukan kembali. Nyang meunan ku. Hana beungéh geuh Allah keu tanyoe meudosa meunyoe tatem taubat. Mari kita taubat. Man Nabi na geutaubat? Iya. Tapi Nabi keupeue geutaubat sementara beliau itu kan maksum. Hana berdosa, geujaga daripada dosa oleh Allah Subhanahu wa Taala. Taubat Nabi beda ngon taubat geutanyoe. Taubat Nabi lebih cenderung kepada mensyukuri nikmat Allah yang maha banyak. Maka Nabi kadang geumoe watée malam nunggu karena dua macam. Dua macam hal pakon geumoe. Pakon sebab geumoe Nabi. Yang pertama, Nabi sering geumoe karena teuingat keu nikmat rahmat Allah le that-that. Sehingga di berbagai kon hanya duek moe mantong, geudong geuseumayang sampai meusambong salat tahajud ngon seumayang suboh. Salat suboh nyan meusambong ngon duha. Nyang meunan ibadat Nabi, kon geumoe-moe mantong, nyan geubuktikan. Geuteukheun lé ureueng inong geuh, "Ya Rasulullah, bukankah engkau pasti syurga?" "Iya." "Tapi pakon seumayang simalam beungoh sampai beungkak tumét neuh?" Geukheun lé Nabi, "Meutuah, Allah sayang that keu lôn. Masa lôn, lôn éh-éh, ilôn sebagai manusia ka lôn éh siat, hak mata ka lôn bi, hak tuboh ka lôn bi. Tapi Allah sayang keu lôn, masa lôn éh-éh, malée lôn ngon po lôn." Rhot ie mata Nabi Teungku. Beliau begitu serius, begitu yakin taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, Nabi geumoe karena saboh teuk hal, yaitu mengenang akan umatnya di masa akan datang. Kiban umat lôn keu geutanyoe lom mi geupike mi meutuah. Nyang geujeuet khauri keupang ulée tadroe hana sia-sia. Tujoh goe khauri mulod i Beungga. I gampông lôn nam tujoh goe. Maksud lam sithon. Meunasah mantong limong goe, meuseujid sigoe. Aneuk miet na bak dayah lom, ladôm 12 goe. Na nyang jak beuet bak Tu Blang Bladeh, na jak beuet ideh bak almarhum Bak Abon di Seulimong. Na nyang jak beuet bak Ayah Sop, meutelepon lé aneuk miet, "Mak, mulod bak dayah, seudeukah ubena mudah, ka kirém, kirém breueh, kirém seudeukah." Nyoe bukan? Na gasien neuh. Ha. Bak lôn nan sideh. Bak lôn na padum boh balée gampông lôn, teumasok ata lôn. Ureueng jak beuet. Lakoe jak beuet bak lôn, ureueng inong jak beuet bak lôn, aneuk jak beuet bak lôn, dua boh, dua boh tu pat laén. I meuseujid mulod, i meunasah mulod. Bak dayah mulod, tujoh goe sapo. Hana trok ureueng jak peugah, "Talok Teungku hasé lé," hana. Ya, meunan ko. Geumoe Nabi malam teuingat tanyoe. Maka menjelang wafeuet Nabi, ie mata trôb rôh, kon geupike, "Pakri Fatimah meuhana lé lôn. Pakri aneuk-aneuk lôn, cucoe lôn, pakri Ali, sahabat dan meulintée lôn, murit lôn, pakri peurumoh-peurumoh lôn, pakri," geurôk mata. Tapi peue geupike? "Ummati," ie mata beulinang, "Ummati, usikum bis salah." Hai umat lôn, lôn wasiet gata taseumayang meutuah. Ha? Kiban khawatir Nabi. Meudum mantong lôn di dalam donya nyoe, geunab-nab uroe umat lôn nyoe dipeubuet dosa. Meudum mantong lôn di dalam donya nyoe, geunab-nab uroe umat lôn nyoe dipeubuet dosa. Meunyoe tan lé lôn singoh lam donya nyoe, kadang tieb uroe umat lôn nyoe Muhammad lôn nyoe dipeubuet dosa. Ummati, as-salah. Seumayang geupeuingat lé Nabi. Maka ureuëng syik lôn, peuingat ureuëng inong beugeutem seumayang, peuingat suami beugeutem seumayang, peuingat aneuëk beugeutem seumayang, dan peuingat meulintée beugeutem seumayang. Meulintée-meulintée nyang mantong nafakah droe-droe rumoh, nyan peuingat saban lagée aneuëk droe. Ma hana jeuet peuingat Teungku Istri, cara peuingat sagai meurunoe, cara meurunoe. Peuingat teutap. Bila peureulée sigoe-goe, teuh lôn bloe, lôn beulanja makanan, bloe breueh, bloe eungkôt, bloe kueh, neupidato ju sigoe lam rumoh. Neukalon meulintée beu-o that seumayang. Sigoe-goe droen beujeuet keu mubalek. Neupeusapat ju keuluwarga walaupun meulintée hana teubiet lam kama, maka deuh deungoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deungoe, deungoe lé ayah tuan peugah ba. Ahli rumoh lôn nyang lôn tuan muliakan. Lôn tuan uroe nyoe na lôn mita raseuki, na geubri raseuki lé Allah uroe nyoe limong arée breueh. Keumudian na lôn bloe eungkôt, beureubagai jeuneh eungkôt, yum jih 150 ribée. Na lôn bloe kueh neuk keuinginan awak gata nyoe. Keumudian insya Allah, teuk malam tajak beuet na péng jajan. Keumudian besok pagi kalian sekolah juga ada uang jajan. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak bijéh mata lôn, boh até lôn, baik aneuëk maupun meulintée lôn. Lôn seunang that, lôn bahagia that, andai kata breueh, eungkôt dan kueh nyang lôn po nyoe dipajoh lé keuluwarga lôn nyang taát keupada Allah. Nyan teuh nyang taát keupada Allah beurayeuk bacut teuh phon leumong. Oleh nyang meulintée hana teubiet pakon majlis nyan. Nyang taát keupada Allah nyang item seumayang. Nyang keunan. Nyang meunan. Nanti jeuet. Ah, takot keubah aneuëk inan. Nyang peutimang-peutimang nyang meunan mita seutuek beu le theun ék-ék jih. Beuna teujeuet. Itu anak kita. Mangga lé tapeukawen, meunyoe mantong nafakah, mantong wajéb peugah droeneuh. Bèk neukira kiban. Fatimah lé dan meukawen ngon Saidina Ali tinggai meupeusah, suboh geujak Nabi u rumoh geudong. Ahlul bait, Fatimah, suboh. Nyoe ayah neuh, waktu suboh tinggal 5 menit lagi na, beudôh geujak woe. Itanyong lé ureuëng, meunyo hana geuingat, peue Fatimah hana seumayang suboh? Kon! Fatimah hantom tinggai seumayang. Nyang geupeubuet lé Nabi, geulantoe geupeuleumah padahai nyoe meunoe peubuet lé peukawen aneuëk. Nyang meunan ku. Meurumpok ngon ureuëng bak jalan itanyong, "Pane Rasulullah woe?" "Lôn woe bak aneuk dara, lôn peuingat, lôn pugoe karab suboh." Ikalon Nabi agak jauh berjalan, beungoh-beungoh jiôh berjalan sabe, ureuëng kaya nyan inseuh deungon geujok rumoh saboh keu Saidina Ali, beutôi Nabi tinggai. Bèk that geupugoe. Mé tanyoe cit lam rumoh tanyoe tinggai tageudor kama sagai. "Halo, assalamualaikum, ka jeuet beudôh keu bang?" Mé deungoe lé linto ikheun bak inong, bak inong jih aneuk tanyoe, hana, rumoh nyoe hana aman. Droe teungoh kujaweueb keuchik, lakée droe pina keudeh. Nyan meulintée keupeue teuh. Hai aneuk meunan cit, baik aneuk ureuëng deungoe maupun aneuk ureuëng peugah. Hana nyang seumayang pat tapakée. Mangat tabi eumpeuen manok. Manok lé tabi lhok, jeuet, boh putéh, oke. Muntah aneuk miet, mé keunoe. Bubur biet-biet ngon bubur pura-pura jeuet sit. Hai ma bubur biet-biet kiban, bubur biet-biet lé tagun tapajoh tanyoe. Bubur pura-pura, atai teubiet keulai lé tapajoh tanyoe. Ikheun lé manok, "Bereh, mé keunoe." Hantom lakée martabak dua boh manok jih, hantom lakée mi kocok. Nyang peureulée lôn peugah nan teupeue. Manok-manok, binatang-binatang nyan ipajoh jeuet ata hana gét, enteuk ibalah gét, nyan keunan nyang bicah ulée. Bu tinggai pajoh bu basi, na tom basi boh manok enteuk itoh. Nyan beukon? Carông manok, walau itam manok, teutap ék iputéh boh. Ya, meunyoe mangat tabi keu nyoe, meutabi daripada tabi keuluwarga nyang hana ibadah, nyang salah-salah enteuk, maka jih neudeungoe ba beudetil. Bèk beungèh neukeureueng peugah. Nyang boh manok nyan teutajok keu yah, jeuet keu puding, sehat lom. Geumeu'ue lom. Tajok keu aneuk, itoh ék, soe puding ék jih nyan. Hana faedah, hana manfaat. Nyoe keu nyoe, keu mangat tanggong jaweueb. Nyang kheun lé Allah, "Qu anfusakum." Nyan bèk neupike maén-maén nyan. Kalimat "Qu anfusakum". Sabab tanyoe ka kayém tadeungoe bak gurèe sang-sang mudah. Jaga droe gata. Ya, peurintah. "Wa ahlikum", keuluwarga gata. Dari peue jaga? Dari apui nuraka. Nyan keuh meunan cara jaga. Ya, meunan mi ayah nyang berbahagia. Manjét macam-macam, manjét cilét-cilét. Mupaloe singoh. Kaum mak nyang meutuah, kaum ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nabi juga bertobat. Tobat Nabi lebih cenderung kepada mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Keupeue ta-istighfar? Ya, lôn jaweueb ilèe, tapeugah bunoe. Keupeue ta-istighfar? Bèk meutumpôk dosa. Lagèe tanyoe tajak u blang, tajak u keudè, ho tajak u peukan, ho na tajak bak jalan, meuruôh, meukuto dan sebagainya. Woe manoe, hana tinggai kalang. Tapi meunyoe neupeudom kalang, lhèe buleuen taneumanoe, nyan le kalang ngon droeneuh. Keupeue ta-istighfar, bèk meutumpôk dosa. Hana dosa ubit meunyoe kayém takeureuja. Hana dosa rayeuk meunyoe kayém tataubat. La saghair ma'al istimrar, wala kabair ma'al istighfar. Nyan. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Panyang Teungku Yusri. Hai tapeuleueh koh. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Jeuet-jeuet. Kon meunyanyi, kon bak ulok, tanyong bak gurèe. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Na pat koh bacut Teungku Yusri, takoh lom. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Jeuet cit. Ha, teuma meuri beuôk miyueb atau rumoh. Taubat kepada Allah. Lheueh mohon ampôn dosa, mohon beuseulamat iman. Nyan tanda-tanda gèt akai. Ngon soe? Ngon Allah. Nyan ureueng le keubajikan. Enteuk geupeugah pengumuman di akhirat mengenai meuseudeukah, nan-nan tanyoe. Peugöt maulid, nan-nan tanyoe. Santuni aneuk yatim, roh nan geutanyoe. Ya, dia mita kayèe lam glé, peugöt keu tamèh dayah, gurèe seumeubeuet, na roh nan tanyoe. Gotong royong dikeue meuseujid, roh nan tanyoe. Jak mè u rumoh ureueng gasien, u rumoh sakét, roh nan tanyoe. Hablum minallah gèt, hablum minannas oke. Na roh nan tanyoe sabe-sabe. Singoh di akhirat peureulèe that keubajikan ureueng syik lôn, peureulèe that pahala. Oh na tingkat peureulèe, lôn peugah bayangan. Lôn peugah tamsil, na teuingat tanyoe watèe hana pèng. Ka habéh pèng, hana lé beulanja, bak tanyoe hana pèng, bak ureueng inong hana pèng, meusidroe hana pèng, peureulèe pèng meusiplôh ribèe mantong. Ikheun lé mak aneuk miet, "Ayah, hai dak na pèng 10 ribèe mantong kapai." "Keupeue?" "Ineukalon aneuk droe hai boh até ka teuduek-duek. Bu ka teuduek-duek ikeue han jeuet pajoh." "Pakon?" "Hana ngon peue pajoh ayah, meukuah that." "Man keupeue pèng 10 ribèe, 10 ribèe tajak bloe u." "Hai meu u sibak talikot mo. Tanyoe udeb-udeb lagèe nyoe hana nanggroe, tugaih koh lagèe ata keubah liah di jameun. Pula laén hana. Tapi dunek geutanyoe ka umu 68 mantong pula u, kon lé keu geuhnyan, singoh keu cucoe geuhnyan. Tanyoe jinoe hana." "10 ribèe ayah hai mantong, tajak bloe u saboh. Man, tabloe minyeuk 5 ribèe. Boh manok na, tacroh keu aneuk miet." Nyan meunan geuseumiké mak. Hana pèng, putôh lé, jak peuriksa rata kéh deungon meuduah. Oh, watèe ka hana padé-padé beuh. Rata kéh, lam-lam luweue, lam-lam bajèe nyang ka lheueh teuarah deungon tajak peuriksa, kadang cit ka roh meurah pèng-pèng nyan. Nyan dum peunteng that-that 10 ribèe pèng. Istilah jih meunyoe ureueng piep rukok. Lôn rhom contoh keunan sabab lôn ureueng piep rukok. Teungoh malam hawa rukok, tateubiet han jeuet, lampu maté, rudok, geulanteue, kilat hana jeuet teubiet. Lheueh tapajoh makanan beu meutingat keu rukok, puténg malam baroe payah tamita. Ata malam baroe taboh, bèe hana teupeue bèe lé, tanggap ju mangat bèe. Asai meuteumé heuet sigoe kaseb. Nyang keu meunan singoh di akhirat, peureulèe bacut teuk pahala untuk tamong syeuruga. Maka usahakan kebajikan masa udeb lam donya. Kon sideh sapat teungku, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dunia tempat bercocok tanam untuk kepentingan akhirat. Bercocok tanamlah supaya hasilnya baik. Maka ureuëng syik yang berbahagia, geupeugah lé Nabi, "Al-birru husnul khuluq." Yang dikatakan kebajikan adalah kebagusan budi pekerti, akhlak gata yang mulia, yang terutama akhlak gata dengan Allah Subhanahu wa Taala. Toh tanda-tanda ureuëng ka gét akhlak ngon Allah. Tanda-tanda ureuëng ka gét akhlak deungon Allah, malée geupeubuet maksiet, malée geutinggai nyang ma'ruf, nyang peurintah, malée geupeubuet larangan. Nyan tanda jih. Meunyoe nyan ka teujadi, arti jih tanyoe ka geusayang lé Allah. Geupeugah lé Imam Ghazali, toh tanda-tanda ureuëng ka geusayang lé Allah. Di antara sekian banyak tanda ureuëng ka gaséh sayang lé Allah, neudeungoe laju, lakée doa beurôh droe lam kawan nyoe beurôh lôn. Galak keu buet gét. Watée deungoe buet gét galak, nyan tanda ka geusayang lé Allah, geupeugah lé Imam Ghazali. Óh watée tadeungoe buet gét galak, lheueh galak na reuncana peubuet, meuheuet teuh keuneuk keureuja. Watée takeureuja kayém jadeh, jareueng gagal, nyan ka geugaséh lé Allah. Tapi meunyoe gohlom, meubalek daripada nyan. Gohlom that sayang lé Allah. Contoh jih meunoe, meuseu beuet malam Jumat. Malam Jumat sabé halangan nyoe. Lahé aneuk miet malam Jumat. Ka jadi abeuet. Yah tuan ipok lé keubeue blang malam Jumat. Rhot boh drien ateueh muka meulintée malam Jumat. Ateueh muka rhot boh drien, mampu dari Jumat. Keu lagée tapée laba 12 aneuk muka teuh. Han jeuet suet boh drien, ukuran han jeuet suet, payah tasuet muka. Mak aneuk miet rhot lemon malam Jumat. Trok tunangan aneuk miet malam Jumat, tutong weue sampoe rumoh malam Jumat. Pokok jih meuteumé beuet, nyan tanda gohlom sayang lé Allah. Bak buet nyang na faedah cit na tanyoe lam kawan. Na tanyoe sabé lam kawan. Nyang keutuboh Tuhan acan. Nyang beuleu that lagée-lagée nyan, beuleu bak buet gét, beurôh geutanyoe. Sabab singoh beuneupatéh beuh singoh teuh tameudong-dong, di akhirat tameudeu'ngoe-deungoe nyan. "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Nyang gét taeu, nyang hana gét nyang taeu. Deuh taeu. Pane teuma nyan, tatuléh lé malaikat. Peue tatuléh-tuléh kon, keu lagée galak-galak malaikat. Malaikat hana keureuja peue laén teungku, nyan sisagai geukumiet. Beuneupatéh lôn beuh, nyang malam nyoe dek na droeneuh ureuëng lam dum noe, nyoe ka hana habéh taturi soe-soe, tapi na nan bak malaikat. Bék ya neuh, ndak ada pahala yang tercecer. Bak binéh glé dek taduek-taduek sidroe tadeungoe ceuramah, na nan. Hana keureuja laén malaikat. "Wa inna 'alaikum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun." Malaikat nyan tugaih. "Ya'lamuna ma taf'alun." Geuteupeue peue nyang tanyoe keureuja, bang geuteupeue tuléh laju. Beuka meunyoe ka geutuléh ata maksiet, kiban cara teungku istri? Meunyoe ka tatobat, ubena dosa meunyoe tobat ka geuteurimong, dilupakan oleh Allah. Peureulée lôn tanyong bak droeneuh ibu, hai, Tuhan na tuwoe? Hana, geupeutuwoe. Oh, beda tuwoe ngon geupeutuwoe. Keunan contoh meunoe. Ha, contoh geupeutuwoe. Meurumpok ngon di keudè. Hana neujak goe khauri bak lôn baroe. Tuwoe ku. Ha, ban kheun tuwoe ku hana seuôt. Pane tuwoe, neupeutuwoe-tuwoe droe. Nyang keumeunan Tuhan hana tuwoe, geupeutuwoe. Malaikat ka lheueh geutuléh. Peue nyang neukeureuja ka lheueh geutuléh, tapi geupeutuwoe lé Allah. Keupeue geupeutuwoe? Supaya bék na soe ék saksi ateueh keujahatan tanyoe di akhirat, sabab taubat ka geuteurimong. Óh watée geutanyoe maksiet bunoe mi gohlom tatobat, até itam. Até itam. Watée ka tatobat, maka nyan dibeudôh cahya. Cahya nyan ijak bak até, iteubiet itam, maka bersinarlah hati kita. Nyang keu jih nyoe peunteng that tajaga nyoe. Ha. Nabi geupeutunyok bak, ya, watée geupeugah lé Nabi, "Hai, takwa itu di sini, at-taqwa hahuna." Lhée goe meuulang geujaweueb lé, geupeugah lé Nabi. Jaga baik-baik hati. Karena mandum jelmaan dari dalam. Beuleu that keubajikan, terutama akhlak ngon Allah. Nyan kheun keubajikan. Man Nabi le that keubajikan, le that-that. Nabi gét that akai ngon Allah dan juga gét akai ngon manusia. Ngon manusia gét that akai Nabi. Nyoe peue kon? Na gét akai Nabi? Soe peugah gét? Soe peugah gét? Meugét akai Nabi, hana meusoe peugah lom. Soe peugah Nabi gét akai? Allah peugah. Allah nyang peugah nyan, kon takarang tanyoe. Bèk tapike nyan, pane tapeugah-peugah lé ulama, kan? Allah nyang peugah lam Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Hai Muhammad, sesungguhnya gata gét that-that akai. Ibu, Nabi disayangi. Simak laju. Karena beliau menyayangi. Nabi dihormati karena beliau menghormati. Nabi dimuliakan karena beliau memuliakan. Nabi digaséh sayang lé gob, karena bak Nabi na gaséh sayang. "Man la yarham, la yurham." Ureueng nyang hana gaséh sayang, han meurumpok gaséh sayang. Tanyoe lam gampông, geuhon jaroe keu gob, hantom salamulaikum. Nyang na tateupeue cit alaikumsalam sabe. Trép-trép bosan ureueng. Trép taduek tanyoe binéh jalan, ipeugah bak ngon, "Wét, uneun ka wét, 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 uneun, uneun." Pakon meunan, awak preh saleuem ipat. Pakon ipukoh meunan, kareuna tanyoe trép talewat, geuhon han tabeuet saleuem keu gob, taharab ata gob sayang. Gob sabe tegur geutanyoe, teuseunyum ateueh geutanyoe. Geutanyoe trép taeu gob ceuken muka teungku, meucuet lagèe umpang teucop lagèe na masalah. Nyoe meunoe nyang geuajar lé Nabi, beugét. Hai, berbuat baik ke setiap orang, karena mandum geubri pahala lé Allah. Kullu ma'rufin sadaqah. Setiap kebaikan itu sedekah. Bah meungoh ka beuteuseunang até gob, nyan sedekah nyan. Nyan kebajikan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hon jak, Kak? Meuputa geu likot. Gohlom geujaweueb saleuem ka seunang. Uma seunang that lôn. Aneuk dara nyoe teupeue teugor lôn. Waalaikumsalam warahmatullah. Lôn jak u blang si adek. Lôn jak eu padé. Peue ka jeuet pula, lôn jak eu bijèh, peue ka jeuet pula, peue gohlom. Kok seunang nyan? Nyan trok keudéh u blang mantong teuingat geuh jih, teugoe rumoh geuceurita bak mak geuh. Hai mak, si pulan lagèe-lagèe nyoe model jih, hi jih. Soe aneuk nyan? Oh, nyan aneuk ibu pulen. Pakon ramah that jih, ya? Ha. Meunyoe ciken muka teuh meunan cit. Teuh meurumpok gob meubuet lagèe umpang teucok muka. Urosan tah na teupeue. I rumoh meunan cit, meunyoe i rumoh meunan ureueng inong tabuet ngon lakoe. Hai dong i rumoh. Bak keudè kupi. Nabi disayangi karena beliau menyayang. Watèe Nabi neuwoe rumoh, neukalon peurumoh bak dapur teungoh sibuk peukeurjaan dapur. Nyan hana seugan. Ngon jaroe mulia nyan teungku geubantu peurumoh bak dapur. Hana gadôh deurajat, hana reundah deurajat gara-gara jaroe nyan geubantu ureueng inong bak peukeurjaan rumoh tangga. Nyoe keu agam, keu ureueng agam lé cuntoh. Hai ureueng agam meutuah, nyoe droeneuh na peungeurtian, peurhatian keu ureueng inong, maka engkau, maka kalian, maka kita, maka lôn, geutanyoe mandum akan dicintai, dikenang sepanjang masa. Ho na tajak teuingat. Ho na tajak teuingat. Tapi meunyoe tanyoe brôk akai, bingkeng, sering menyalahkan, nyan teuh talakèe idin dua uroe tabeurangkat meuranto, ikheun lé ureueng inong pakon han limong malam. Trok bak aneuk teuh hana galak. Mak, ho geujak ayah? Peugah jak Medan nyak, padum malam? Lhèe malam. Lhèe malam, ah. Mak, hana trok meusigoe minggu. Tapi meunyoe tanyoe nyang igalak lé keuluwarga, "Ayah ho geujak, Mak?" "Ayah jak Banda, Neuk." "Padum uroe?" "Peuet uroe." "Peuet uroe sigoe? Meudua uroe han sép." Galak. Nyang keu meunan teungoh-teungoh lôn peugah, Nabi digalak lé keuluwarga. Sabab nyoe Maulid Nabi, bèk enteuk nyan ka meulingkeue bak tapeugah. Nabi galak lé keuluwarga, galak lé peurumoh, galak lé aneuk, galak lé meulintèe, galak lé sahabat. Nyang keujeuet watèe Nabi ka wafeuet, Teungku Abu Bakar peue kheun? "Meunyoe hana lé, ya Rasulullah, ka gadôh tuha dum." ié mata Teungku ro. Meunyoe hana lé Rasulullah ka gadôh tuah lôn masoe donya. Ya Allah, geutak kai. Watée na barangkapeue keu ngon ilée barô keudroe, tanyoe keudroe ilée barô keu gob. Enti na bagi barangkapeue lé gob, peuduek ikeue, soe-soe na peureulée kadang geujok, tanyoe enti na hadiah bak gob, kuak peue nyoe ilée beuh. Nyang keu nyan keuleubehan geutanyoe. Kuak peue nyang kana ilée. Ya, Nabi geutak kai. Ya. Disayangi. Ka, kan jih ka ureueng agam. Inoe ureueng inong, deungoe ureueng inong. Sigoe keu ureueng agam, sigoe keu ureueng inong. Dua goe keu ureueng agam, dua goe keu ureueng inong. Droeneuh ibu beusopan maka suami seugan. Sikrek-krek neusimak. Meunyoe ibu sopan lakoe seugan. Pak, nyoe droeneuh ramah tamah kasih sayang terhadap keluarga, maka keluarga toe ngon droeneuh nyang ka keu ureueng agam lom. Ha? Nabi toe teumasok kon meukeuluwarga droe, ngon gob toe Teungku galak geuh. Hai binatang mantong galak keu Nabi. Hai arti jih toe ngon Nabi. Tapi sanggeut lagée nyoe lagée lam radio. Jadi ureueng chik yang berbahagia, kayém deungoe radio kan? Jadi kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, ureueng galak toe Nabi. Nabi nyan geumaséh, watée ka toe hana kayém, hana galak peuhina gob. Meunan cit geutanyoe, óh watée kana beulanja beuh, jangan pandang remeh orang-orang di bawah kita. Memangnya kita siapa? Dek na péng tanyoe nyan. Hana le Teungku, teucok pulang siat sagai. Nyoe bukon? Ha, teucok pulang siat sagai. Ata geutanyoe nyan ata Allah, geuneuk titip, geuneuk eu kiban. Jangan sombong. Bék sagai sombong, dek na péng geutanyoe nyan. Dek na kaya jameun Teungku Karun, pat jih inoe. Trok singoh jak kueh lé awak nyoe. Itimé guci teuba likot moe peugah harta Karun. Peue Karun na tinggai daerah tanyoe? Habéh mumang ureueng dum gara-gara nyan. Ka. Watée Nabi hadirin berbahagia, bak rumoh Halimatus Sa'diyah mantong manyak. Deungoe beugét. Masa nyan mantong manyak mantong. Nabi teungoh maén-maén likot moh. Itulah binatang buas. Nabi geukalon teungoh kalon-kalon bukét geuamati. Nyoe soe peugét? Pasti na ureueng peugét. Ini pasti ada yang menciptakan. Hana mungken jeuet keudroe bukét. Dari manyak ka geuseumiké meunan. Maka tafakur itu menambah iman Teungku. Ileumé meutamah iman, tafakur meutamah iman, penelitian yang kita buat meutamah iman, meunyoe tatu'oh dan meunyoe tatem. Nyan Nabi mantong manyak watée nyang geuseumiké soe peugét bukét nyoe. Teungoh-teungoh geuamati nyan hadirin berbahagia likot rumoh Halimatus Sa'diyah, ditreunlah binatang buas menuju Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka toe ngon Nabi. Ka toe that ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikalon lé Syaima. Syaima aneuk Halimah. Ikalon dari jauh diklik, "Mama! Adék Muhammad, Ma!" Halimah teungoh geulawok teupông likot, geutiek teupông-teupông geujak kalon. Geukalon binatang buas teungoh toe ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meutatai ya, Halimatus Sa'diyah. Uma paki nyoe aneuk gob. Kapaloe nyoe, nyoe binatang nyoe gasa that. Teutapi geukalon maken treb, maken gadôh teumakot Halimah, karena binatang meunoe maken treb, maken deuh kalon meutamah jinak dikeue Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mantong manyak ituri Nabi Teungku lé binatang. Ituri lé, di akhé zaman ureueng hana ituri Nabi, mangkong geu binatang. Nyang kheun lam Burdah, binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina, lalat jamoe pih hantom uroe nibak tuboh nyang mulia. Binatang hantom Nabi. Itanyoe aneuk teukleuet di tawoe. I Nabi binatang kleuet tawoe ngon Nabi. Itanyoe di tawoe rumoh aneuk teukleuet. Meukiban nyoe. Gasa. Óh ban tawoe tanyoe keu lôn miet, "Dek, su Honda yah i luwa." Man, tanyoe lagée barô jeuet likot. Pada duek meuneh-meuneh glé keudeh. An keumah taduek. Dumpeue salah. Nyang keujeuet bèk bingkeng that, trok meunan keusan bak aneuk. Bèk bingkeng that, Teungku. Meunyoe bingkeng droeneuh bak saboh saat teungoh tan soe bantu lam rumoh tangga beuh, ban patéh beuh. Nyang peunteng lé aneuk keu geutanyoe beuseugan, bèk takot. Meunyoe takot, Teungku, meukeue sagai takot. Meulikot tanyoe hana galak. Meunyoe hana tawoe leubeh gèt keuh. Assalamualaikum, Neuk. Waalaikumsalam. Kiban, Yah? Yah, meulayeue hana woe peugah bak mak beuh. Gèt, gèt, Yah, bèrèh, Yah, bèrèh, bèrèh, bèrèh. Bèrèh. Bai prin HP kheun, paih dah hana goe meulayeue. Maka geupeuingat keu geutanyoe agam. Geupeugah lé Nabi, "Kalau istrimu sudah baik," nyang talagèe-lagèe untuk ibu, tu ngon éh teuingat neuh. Bèk mangat makna na dakwah, ha? Ha. "Kalau istrimu sudah baik, jangan cari-cari kesalahan mereka." Meunyoe inong teuka beutôi, bèk tamita salah. Geupeugah lé ureueng tuha, meunyoe tabeunci, le that peudalèh, meunyoe tagaséh, salah pih beuna. Óh ka beutôi, tapeusalah. Meunyoe tamita salah, dum salah, ban patéh. Kuah taguon, kuah salah. Oi, na jak lé. Peue sang meueueng, meulamoh sang meueueng, buleuen-buleuen sang meueueng, na cang keueueng kèe-kèe. Nyan teuh meunan kèe-kèe aju haba. Hana galak lé ureueng inong. Mampu cit kuah kupeugèt, ayah, hai bang meutuah, bèk meunan dah mingkeng dah, peue kuah peugèt. Pikelah, peue cit meuinong, peue cit meulakoe. Nyan hanjeuet, teungiek-teungiek that kah. Ka cit hana paih. Aléh beuklam ngon geuhnyan watèe geumeutarôh bola talo lé kiban. Jadi, kenapa yang di luar masuk ke dalam rumah? Jadi, meunyoe na peukara i rumoh, bèk tapuwoe, meunyoe peukara i luwa rumoh, bèk tapuwoe rumoh, meunyoe ata hana gèt. Pakon beungèh teuh keu aneuk, beungèh keu keuluwarga. Meunyoe na peusoalan lam rumoh, bèk tamé u luwa, beungèh teuh keu gob. Teuh tadeuh gob, iteupuok pakon indri. Nyang meunan jih. Le that peudalèh, meunyoe tagaséh salah pih beuna. Nyan nyang peugah ureueng agam lé. Maka ureueng agam bèk kuasa mupoh, ureueng inong bèk lakèe-lakèe poh. Nyang kayém lôn bandeng-bandeng meunan. Rasulullah meulikot jaroe hantom geupoh ureueng inong, hantom. Idroe na cubang man teuka bingkeng teutak kiban cara nunggu istri pintoe sôk. Ini reng jih, jih dang inan pintoe takat, puam takat. Lan teubiet u likot moh, yak pruh di likot. Trok likot pruh. Bèk pruh ikeue awak inong, takot peunyanyian dikeue najrat. Nyan rot tateupuok bibit tu. Jadi watèe neusôk pintoe, buam, neupeuduek nunggu kan. Teuduek ureueng inong, walaupun hana keunong nyan. Hai pintoe keunong, pane teuduek. Ya Allah, meunyoe seumpat lôn meunan man saboh ré gadôh ikoe. Ya, jadi bèk bibit jak sôh ureueng inong, pintoe neusôh. Teuka sakét that manggé banjaran, sak langkeh jaroe teuka sakét. Sak langkeh nyan, langkeh nyan, meunan-meunan peugöt, meunan-meunan peugöt. Tinggai ureueng inong. Bèk neupoh bibit. Karena sigoe neupoh deungon sigoe rasa, gadôh rasa atau pudar rasa cinta ureueng inong keu geutanyoe. Karena ka kayém tapoh. Nyoe dari rumoh tangga Rasulullah. Maka pedomannya bukan sinetron. Pedoman jih cara udép rumoh tangga kon bak TV, Ibu, kon bak cerita-cerita novel, kon. Bak soe cit, rumah tangga Rasulullah. Meutateumé kheun sigoe-goe, "Baiti jannati, rumahku syurga bagiku." Goe ayah aneuk miet di keubon ngon hék tulo, trok u rumoh sambutan luar biasa. Hana tapuwoe sapeue, nyang na tapuwoe cit hék u rumoh. Tapi trok u rumoh tée singoh panas lagée biasa. Lagée biasa. Ruméh ureueng inong lagée biasa. Baroesa tapuwoe boh drien 20 boh tatijik wie uneuen ruméh. Uroe nyoe peue tapuwoe? Parang ngon pang tapuwoe. Ruméh sit. Nyan inong béreh. Nyoe pat bang tée singoh panas lagée biasa bang beuh. Apa neujép? Ah, teungoh duek-duek sagai peuduek anok. Anok, empat anok bang, empat bajée gantoe. Nyang pat teubée teukan, keupeue teubée kadang beu-o teukai goe juk teubée-teubée. Nyang kan abang sira geupajoh geumamoh teubée bak mo ngon dok oke. Ai beu-o that teukai goe, ka lagée Blue Band lah bah. Juk, peureukeuen, ai, tajuk nyan-nyan. Ha, atau bata, mita bata biu juk, nyoe bata abang neukumop-kumop. Ya, meunan. Jadi, rumoh tangga nyoe harmonis. Kon bak beulanja teungku beuh, kon bak péng. Até bunoe mangat. Até teunang. Pajan teunang até? Keutika até meusambong sinyal atau jaringan deungon Allah. "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Maka até meunoe beugöt. Ya, kon bak beulanja, meu'ah beuh. Gohlom teuntèe ureueng jai that péng bahagia, gohlom teuntèe ureueng gasien nyan hana bahagia. Lôn hana jeuet kheun nyan. Nyan lahiriah, nyan lahé taeu tanyoe seunang. Ureueng seunang gohlom teuntèe teunang, ureueng teunang pasti seunang. Maka teunang itu identik dengan kebahagiaan. Kebahagiaan ni meunyoe göt até teuh. Nyang meunan ureueng syiek. Tapi meunyoe seunang, seunang menyangkut dengan benda, materi, benda. Ngon péng, beulanja, pangkat, jabatan dan sebagainya. Tapi roh hana teumasok. Yang penting that jiwa, mental, spiritual manusia. Toe dengan Allah Subhanahu Wa Taala, aman udép walaupun breueh, teungku meutuah peureulèe dua arè, siarè dapu. Hana karu lam rumoh tangga. Maka peue taék moto mewah teungku meutuah, aneuk meuto tai rumoh. Teuh tanyoe, karena meunoe tanyoe teuh hana toe ngon Allah, na cara saja karu lam rumoh tangga, beuna beutôi beuh? Lakoe hana seumayang, inong beu seumayang, ya aneuk di meujudi, nyan beuna beutôi nyan, lagèe ring tinju rumoh. Entai woe inoe hat kawoe. Itu aneuk pah padum jikuah. Awai lôn woe bacut ngon droe kai keulok. Hana lé hormat. Pakon meunoe? Karena tidak menyayangi, maka anda tidak disayangi. Nabi watèe geuteubiet luwa rumoh, meusapa keuluwarga mandum mohon pamit. Lôn tuan lakèe idin ilèe, "Gèt, ya Rasulullah, gèt ayah." Nyan, lé rumoh. Geucom aneuk beutalak, Fatimah aneuk dara nyang teurakhir geucom watèe Nabi geuteubiet beurangkat bekerja atau beraktivitas. Watèe Nabi geuwoe, aneuk Nabi nyang peurtama geucom, talak Siti Fatimah Az-Zahra. Meukumat gaséh teungku. Maka geupeugah lé Nabi, "Akrimu auladakum wa ahsinu adabahum." Muliakan anak-anakmu. Perbaiki adab mereka. Adab aneuk beugöt. Bermula adab aneuk nyan, nyan teungku tamulai lé geutanyoe syik. Tatawa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi." Bèk bingkeng that tanyoe. Ladôm ureueng inong teutabeuet saleuem tanyoe, "Assalamualaikum." Alah, kon tatamong aju kon. Nyang kai peucrot lé ureueng inong. Bèk meunan ibu, meunyoe meunan-meunan lakoe droe han geubeuet lé saleuem. Alah, assalamualaikum. Nyan lôn lakoe bingkeng meunan na siat ai bi boi iték beutalak. Tri lé bru, cok ya reuboh itu. Si mungoh dua boh boi iték inong, ranoh saboh, ranoh saboh. Oh. Trek-trek kreueh talak ureueng inong. Ka. Lôn tanyong lom atra neuh. Sidroe ureueng atau ayah lam rumoh tangga geuyue seumayang aneuk, gobnyan hana seumayang, item patéh lé aneuk. Sidroe mak geuyue tôb aurat aneuk beugöt, gobnyan geusok-sok luweue li keutat keudroe, patéh lé aneuk. Ha, ka. Ureueng batuk siuroe simalam batuk 20 jeuem, nyang hana batuk 4 jeuem. Watèe batuk leungoe rumoh. Enteuk teubiet geuleuheuk, leukang bibé silop. Nyang peureulèe lôn tanyong bak droeneuh, nyan model ureueng geumeukat ubat batuk, lagot. Ha, nyan simak laju peue maksud. Ureueng meukat ubat gatai. Saudara-saudara sekalian, droeneuh ureueng jak u blang, ureueng jak u glé, ureueng jak u lampôh, ureueng jak lam keubon, neudeungoe beugöt. Pasti tanyoe na gatai-gatai, baik gatai dikab lé pacat, peue lintah dan sebagainya, atau keunong ngon ôn nyang gatai-gatai, nyoe paih that na ubat bak lôn. Ubat lôn kon hanya ubat gatai, tapi juga ubat anti gatai. Gatai gohlom trok, gatai ka puléh. Laén that ubat nyoe hantom neudeungoe. Awai puléh lé ngon trok meugatai. Meunyoe ubat gob mungken hana jeuet pajoh boh trueng, hana jeuet pajoh sie manok. Ubat lôn boh trueng jeuet pajoh. Masalah peukara sie manok, peuiték, lalang geurupoh manok jeuet éh. Hai éh mantong bèk pajoh. Jadi teungoh geupeugah nyan deungoe ukeue na ureueng carông lam kawan nyan deungoe meusigoe malam nyoe, kan? Keu macam ureueng lam kawan nyoe, ya kan? Ha, meunan si ureueng deungoe bang jih deungoe peugah keuneuk peubloe ubat gatai. Na ureueng carông lam kawan. Kalau teukeunyan sabe-sabe geucukai ngon tai awak, pakon han lagot. Bèk ka bloe, pakon? Han puléh. Kok han puléh? Meutajép geuh lom. Hai peue tajép, wèk glum geuh baru bak muka geuh nyan. Blah uneuen glum, blah wie kurab. Meunyoe geuubat meupuléh teudoe geuh lé. Muphom, Ibu? Muphom. Rasulullah na geuakai. Makanya dakwahnya berhasil, sukses. Karena Nabi tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Ya Allah, geutak akai Nabi. Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah, beumeuteumé kalon Nabi, wajah Nabi nyang mulia." Tentu saja beugeubri syuruga, lakée rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu yang berbahagia dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, meunyoe droeneuh gét, lôn gét, mandum tanyoe gét lam rumoh, beuneupatéh lôn keuhilangan, tanyoe keuhilangan segala-gala lam rumoh. Bah meuninggai teuh meu-ong-ong iklik awak inong. Aneuk-aneuk miet iklik. Mak ureueng gampông iklik. Tapi meunyoe tanyoe brôk akai muli lam rumoh seunang, trok bak aneuk muda lam gampông seunang. Hak kon innalillahi lé kheun. Alhamdulillah. Na cit ureueng inong nyang mo treb lakoe meuninggai. Ka lheueh tujoh teuh geumo, tanyong lé aneuk. Pakon mak treb that neumo? Kiban bèk kumo aneuk meutuwah kon lakoe aku. Teubak ka lheueh tujoh-tujoh mantong neumo. Kumo cit pakon teulat that meuninggai yah kah? Teulat. Jih kareuna brôk akai, kareuna teungoh malam woe, teungoh malam deuh inong, teungoh malam, teungoh malam kheun inong bangai, teungoh malam, teungoh malam teupuek ureueng inong. Na galak droe meunan? Na galak droe meunan? Beurayeuk lom, na galak droe meunan? Deungoe ureueng agam. Bèk hana peureulèe ka, ka cit bangai, lagèe ma keuh. Na beungèh neukheun meunan? Bèk kheun-kheun meunan ureueng agam tuha. Meunan cit droeneuh ibu meutuwah ngon lakoe. Hai, ureueng inong, nyan linto barô pintoe syeuruga droeneuh. Nyan neutanyong bak Walid neubeuet. Atawa bak soe neubeuet? Inan neutanyong. Peugah lé Teungku Yusri malam nyan, linto barô nyan pintoe syeuruga ureueng inong. Neujaga beugöt-göt pintoe. Enteuk woe pintoe, rumoh beunai rumoh. Bèk pintoe mantong teudong, rumoh tampat. Meusé tanyoe bak rumoh gob, tanyong, "Kok bagah-bagah that kah pintoe rumoh?" Nyan.